estamos todo listo para la presentación de la zanela. Bodito el disco. Y bueno, ya están todas las naves y la próxima que se va a presentar esta noche, la Zanela Andina 125, así que a full. Pues bueno, otra adquisición. Aquí en esta noche espectacular estamos en el momento simbólico cuando Pablo Tosto descubre su Zanela Andina. Fuerte el aplauso, muchachos. Un espectáculo esta moto. Tampoco patán. Una vueltita en el andino quedó en primera. Tampoco patán. Vamos a maltratar. Sí, señores. Qué bonito quedó. Tornería Fossati, tapicería Fossati, cromado Fossati y todo lo que ven en esta moto lo hizo Fossati. Un aplauso para Fossati. Muy bien, che. La que no alumbra nada. Velocímetro. ¡Viva los novios! Acá está toda la comitiva. Saluden, muchachos. Porque aquí tiene contrapeso. Acá está el feliz poseedor de la Zanela. Se la come, pero no importa. Walter. ¿Por qué se asusta? Amigo. Y yo. As soon as a verse starts, I eat it at MC's heart. What is he thinking? I'm not to go against me, smart, and it's absurd how people hang on every word. I probably never get the props I feel I ever deserve, but I'll never be served. My spot is forever reserved. If I ever leave Earth, that would be the death of me first. Cause in my heart of hearts, I know nothing could ever be worse. That's why I'm clever when I put together every verse. My thoughts are sporadic. I act like I'm an addict. I rap like I'm addicted to smack like I'm too habits. But I don't want to go forth and back and constant back of sadness. I would rather sit back and bomb some rappers. So this is like a full-blown attack. I'm out till the smoke clears out. Am I high? I'ma rip this shit till my bones.